Ka rawe. Hoi anō rā, nō te rā nei i tīmata ai te whakaakoranga kauhoe motuhake mā ngā kaiako kura kaupapa me ngā kaiako kōhanga reo. Ko te wawata ia mā tēnei whakaakoranga, ka pai tā rātou whakaako i ā tātou tamariki ki ngā tikanga kauhoe haumaru i roto tonu i tō tātou reo rangatira. Me te aha he tuatahitanga tēnei momo whakaakoranga ki roto o Tāmaki Makaurau. Kei roto ngā tohutohu i te reo Pākehā i tēnei wā. Heoi, i te paunga o te whakaakoranga nei, ka rerekē katoa tērā. I te mea koia tō tātou atua rā, a Tangaroa mā rātou nā, nō reira nā runga i tērā kaupapa, me Māori tonu te āhuatanga o te whakaako i a rātou. Tō mātou te waimarie nōki, nā mātou i whakamāoritia wētahi tohutohu ki tō mātou tamariki nake. Ko ngā tauira e ahu mai ana i Te Wānanga Takiura, Te Puna Wānanga o Tāmaki me He Oranga Poutama ki Tāmaki. He 10 o rātou, ā, he tuatahitanga tēnei i tēnei takiwā. Pai ki a au te haere te ruku mō te kaimoana, engari mahue ko te taha haumaru. Hoi anō, nā konā, kai te kite atu, ā, nā akoranga hou, Ā, kua whakaū i tēnei rā, me te mihi ki a rātou, nā rātou anō te kaupapa i whakatū. I tēnei rā ka ako mātou i te whakaako tamariki i ngā pūkenga pai i te kaukau. He kaupapa tēnei nā te Rōpū Haumaru Wai o te Motu, Poutāpeta Aotearoa me He Oranga Poutama ki Tāmaki. Inā mutu ai ngā kaiako i te whakaakoranga nei, ka whiwhi tohu rātou. Ko te tūmanako anō, nā wai rā, nā wai rā, ka hanga mātou tētahi kaupapa pērā ki tēnei, i te reo Pākehā, i te reo Māori me te whakaaro Māori. He tīmatanga noa iho tēnei, ko te wawata ia kia hōrapa te kaupapa i te motu, āpōpō ko te rā whakamutunga o te whakaakoranga nei. Anzac Pikia, Te Karere.